Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios sigui bendiciona tur nos fiel oyentenan ricamente y bon bini un bia mas na e programa aki Caminda e Berdad. Awe nochi nos ta sigui cu e estudio di Evangelionan, nos a mira basta parti caba. Awe nos ta bini Mateo capitulo tres, caminda nos ta wak e e predicacion di Juan Bautista. Nos a mira esaki den e Evangelio di Juan caba, nos a mira tambe den Evangelio di Lucas. Awor ku nos ta wak den Evangelio di Mateo i despues nos ban pa Markos, e predikashon di Juan Bautista i e boutismo di Hesus. Pues, keda sintonisá, nos ta toka un alabansa i despues bin bèk den e Palabra di Dios na Mateo kapítulo tres, versíkulo unu. Cadenas, cadenas tenía, pero Cristo las rompió. Aleluya, aleluya. Cadenas que yo tenía me trataba de levantar y no podía. Cadenas que yo tenía, me trataba de levantar y no podía. Cadenas invisibles que poco a poco me destruían. Cadenas invisibles que poco a poco me destruían. Cadenas que yo tenía, me trataba de levantar y no podía. En mi cuarto, llorando en un rincón, así me pasaba yo, con cadenas en mi corazón. En mi cuarto, llorando en un rincón, así me pasaba yo, con cadenas en mi corazón. Cadenas que yo tenía, me trataba de levantar y no podía, y no podía. Satanás me engañó, Satanás me engañó, tristezas trajo a mí, llorando me pasaba, sin consuelo en mi aflicción. Cadenas que yo tenía, me trataba de levantar y no podía. Cadenas, cadenas invisibles, invisibles, que poco a poco me destruían. En mi cuarto, llorando en un rincón, así me pasaba yo, con cadenas en mi corazón. Cadenas, cadenas que yo tenía, que yo tenía, trataba de levantar y no podía. Dios sigui bendiciona bo ricamente. Amen. Cadena cu nos tin den e mundo aki, pero nos bini na Cristo Jesus, e ta kibra nan, haci nos liber di tal manera cu nos por sirbi Dios. Ban den San Mateo capitulo tres, pa nos ban sigui wak e evangelionan, nos a yega na e predicacion di Juan Bautista y bautismo di Jesus, nos a mira den Lucas caba, y awor nos ban wak den Mateo y despues den Marcos. Mas primeramente un oracion y despues nos ta bay den e Palabra di Dios. Tata bo ta grandi y poderoso, no tin manera bo, Señor, e Dios bibu cua nos ta sirbi. Mi ta roga bo awor ku nos ta eksponé bo palabra, sea bo unshon i bo grasia riba nos bida, Señor, pa toka kada un ku ta skuchando, Dios. Bendishoná esun ku ta skuchando di manera speshal, Señor. Obra sanidat, liberashon, Señor, pas i goso. Den nòmber di Hesus, tur depreshon ta bai, tur desánimo, Señor. Laga bo palabra sali ku outoridat i poder, Tata. Guia nos den e palabra aki, Tata. Den nòmber di Kristu Hesus, mi ta pidi bo yama bo danki, Señor. Amèn. E predikashon di Juan Bautista. Mateo tres, versíkulo unu. I den e dianan ei Juan Bautista a bin, i e tabata prediká den e desiertonan di Judea, bisando, Repentí, pasobra e reino di shelu ta serka. Amèn. El a kuminsá den e desiertonan, so Juan Nos no sa kuantu tempu, nos no sa ki dia su mama a muri, su mama ta bieu kaba di nan yele, pero Juan nos ta mira ku Dios ta yam'é for di desierto, el a biba den desierto, el a biba biba un bida masha sober i spera pa e dia yega pa su ministerio di seis luna. I nan Juan a sali riba e yamada di Dios, nos a mira den Lucas mi no ta hera kon Spiritu Santu a yam'é for di desierto i su mensahe tabata ta Arepentí bosan, pasobra e Reino di shelu a yega serka. Nos sa ku Dios tin su den terser shelu i di tres shelu aya riba nan, e Reino selestial, pero Dios den su amor ku semper ta keda huntu ku humanidat, a bolbe desendé. E Reino di shelu a yega serka, i pa bo drenta den e e e Reino aki spiritual aki na tera, ta nesesario bo repentí. Nos sigui lesa bai. Versíkulo tres. Pasobra esaki ta esun ku profeta Isaías a papia di dje, bisando, E bos di un ku ta sklama den desierto, Prepará e kaminda di Señor, hasi su berehanan stret. Manera nos a mira, nos a papia kaba bisa den e programa anterior ku Juan Bautista, no e apòstel, a bini pa prepará e kaminda pa Señor, pa pa prepará e kurasonnan i nan laga nan piká, nan repentí. E bisa un bos ku ta klama den desierto pasobra Juan for di desierto el a sali ku mensahe poderoso, e bon nobo, e evangelio. Versíkulo kuater. Awor e mesun Juan aki tabata bistí ku un paña trahá di lana di kamel i tabatin un faha di kueru na su sintura. I su kuminda tabata tira kochi i miel di mondi. Amen. Hopi paresido, hopi paresido ku e profeta Elias. Ta senta bisa el a bin ku den un spiritu igual di profeta Elias. Versíkulo sinku. Anto Herusalèm i henter Hudea i henter e distrikto rònt di Jordan tabata sali bai serka dje, i nan tabata wòrdu batisá dor di dje den riu Jordan, miéntras ku nan tabata konfesá nan pikánan. Amèn. Nos ta mira kinan unshon poderoso di Spiritu Santu, lokual nos ta anelá, kon el a atraé e tempu ainda tin partemente di tratado. Nan por evitá ñuene via radio ni televishon, pero esun ku ta tin enkuentro ku Juan boka un boka bisa otro, i bo ta mira ku multitutnan a sali bin pa Juan boutisá nan i konfesá nan pikánan. P'esei un beibi no por wòrdu batisá, pasobra un beibi no por konfesá su pikánan. I nan ta bin na bòshi bin rekonosé e nesesidat di Dios. Bo ta un komprondé manera mi a bisa anterior kaba ku e último profeta Malakias di e último profeta ei te profeta Juan ta kuatershen aña sin profeta, kuatershen aña sin revelashon di Dios. Pues, e pueblo su kurason tabata seku i un poko enduresí, i Juan a bin pa hasi e kamindanan stret pa Señor. Versíkulo shete. Ma ora ku el a mira hopi di e fariseonan i saduseonan ta bin pa wòrdu batisá, el a bisa nan, Boso generashon di bíbora, ta ken a atvertí boso pa hui for di e furia ku ta bin? P'esei duna fruta ku ta kuadra ku repentimentu. I no kere ku boso por bisa den boso mes, Nos tin Abraham komo nos tata. Pasobra mi ta bisa boso ku Dios por lanta yunan pa Abraham for di e piedranan aki. I ya kaba e hacha ta poní na rais di e palunan. P'esei tur palu ku no ta duna bon fruta ta wòrdu gekap i tirá den kandela. Pa loke ta ami, ami ta batisá boso ku awa pa repentimentu, ma esun ku ta bin despues di mi ta mas poderoso ku mi, i ami no ta digno pa kita su sandalia. E lo batisá boso ku spiritu santu i kandela. Amèn. Nos ta mira henter e parti aki den Lukas tambe, e ta relat'é kasi mesun kos, mesun palabranan, kaminda ta eksortá i reprendé e fariseonan ku a bini djis pa. Bai mei ku e grupo, dis pa gana e grupo i no ta tin un arepentimiento. No tin fruta di arepentimiento, no tin un bida kambiá. No tin pensa di kambia tampoko. Lokual ku Mateo ta añadí akinan na versíkulo diesun, e ta bisa ku esun lo bin tra despues di dje, Hesus, lo boutisá ku spiritu santu i kandela. I di bèrdat, oyentenan, ora bo risibí Señor, bo por sinti su presensia ku ta real, bo por sinti su kandela tambe, ku ta algu masha presioso. Ta e kosnan ei ta buta ku hende ta bandoná e mundu aki i sirbi Dios. Difikultatnan ta bini, kosnan ta bini, slan di bida ta bini, etsetera, pero ku Dios den bo kurason, hamas bo ke laga lòs. Pasobra lokual ku bo ta eksperensiá aki, niun hende no por duna bo. Nos sigui lesa na versíkulo diesdos. I su fòrki pa bienta ta den su man. I e lo hasi su plenchi di bati maishi limpi limpi, i e lo rekohé su trigo pone den magasina. Meskos ku Lukas, e ta bisa ku algu grandi lo bini, lo tin e bendishon di risibí Spiritu Santu, pero tambe esunnan ku no ke laga nan piká, no ke repentí, e ta papia nan di huisio, e parti final ei. Nos ta wak awor e boutismo di Hesus, ku Mateo tambe ta relatá esaki meskos ku Lukas, den Mateo tres, versíkulo diestres, Einan nos ta mira e boutismo di Hesus i e manifestashon di e Divina Trinidat. E ora ei Hesus a yega for di Galilea na Jordan serka Juan, pa e wòrdu batisá dor di dje. Ma Juan kier a trata di strob'é, bisando, Ta ami mester wòrdu batisá dor di bo, anto abo ta bin serka mi? Amen, pasobra Hesus a nase i biba bou di lei, pero Hesus nunka faya. Ni na mucha no a faya, Hesus nunka a peka. Ta p'esei Juan ta bisa, Ta imposibel, ami no por batisá e Mesias. Ami no por batisá mi Salbador, mi Redentor, esun Dios ku a desendé pa bin salba mi. Ta abo ta un bautisá mi, ami ta yen piká, Juan ta bis'el. Pero wak kiko Hesus ta kontest'é aki. Versíkulo diesinku, Ma Hesus a kontestá i a bis'é, Pèrmití esaki awor, pasobra di e manera aki ta toka nos di kumpli ku tur hustisia. E ora ei el a pèrmitié. Amèn. Hesus kier a mustra tambe. So, de laatste un kos ta bin un polémika. Anto Hesus kier a mustra tambe Kiko mester hasi? Por lo tin hende lo a pensa nan lo no tin mester wòrdu bautisá, pasobra nan ta apòstel òf nan ta profeta. Pero akinan Hesus ku ta Dios, ku no tin piká, a dal e stap ku bisa, Laga mi laga mi batisá, mi ta nesesario, pasobra mi ta duna ehèmpel na esnan ku ta bini despues. Awor ku bo no ta komprondé Juan, pero despues lo bo komprondé, mi mester wòrdu batisá. No pa pordon di piká, Pasobra Hesus a tin piká, pero e kier a bai dilanti pa duna nos un ehèmpel ku e boutismo den awa despues di arepentí i biba pa Señor ta nesesario den e kaminda di salbashon aki. Ban wak ki ta pasa despues, Yori. Versíkulo dieseis. I despues di a wòrdu batisá, Hesus a sali mesora for di awa. I ata, e shelunan a wòrdu habrí i el a mira e Spiritu di Dios baha manera un paloma i keda riba dje. I ata, un bos for di shelu bisando, Esaki ta mi Yu stimá, den kende mi tin goso. Amèn. Manera nos a bisa na Lukas tambe, akinan bo ta mira e Divina Trinidat, Hesus, Dios, e Yu di Dios, boutisando Juan boutisando Hesus, I nos ta mira kon e Spiritu Santu desendé komo paloma riba dje, i nos ta mira e Tata ku ta papia for di shelu duna testimonio di su Yu. Ban wak kiko Markos ta bisa nos tokante predikashon di Juan Bautista, di Markos unu vèrsikulo unu te ku ocho. Ban wak den Markos awor, Evangelio di San Marko. Tres evangelio skibí dor di hudiu, Mateo a skibí dor di un hudiu, Markos tambe, i Juan. Pero Lukas ta un gentil, un pagano, un no hudiu ku a skibí evangelio di Lukas ku ta un evangelio universal. Ban wak kon Markos ta relatá e parti di Juan Bautista aki i e boutismo di Hesus. Markos kapítulo unu versíkulo unu. E prinsipio di evangelio di Hesu-Kristu, e Yu di Dios. Manera ta pará skirbí den profeta Isaías, Mira, mi ta manda mi mensahero dilanti di bo kara, kende lo prepará bo kaminda. Bos di un ku ta sklama den desierto, Prepará e kaminda di Señor, hasi su berehanan stret. Amèn. Meskos ku Mateo i Lukas, akinan Markos tambe ta relat'é. Ban na versíkulo kuater. Juan Bautista era di Judea tabata sali bai serka dje, i henter e pueblo di Jerusalèm. I nan tabata wòrdu batisá dor di dje den riu Hordan. Aki nan bo ta mira e nesesidat dje kurasonnan di e pueblo. Pasobra normal bo tin ku invitá hende pa bin serka bo, pero akinan nan ta sali bai serka dje. Nan ta tin un nesesidat asina grandi, un anhelo, nan ta spera e Mesias, e Salbador, nan tin un nesesidat asina grandi den nan alma ku nan tabata bai buska e poder di Dios. E pueblo ta sali bai serka Juan pa bai risibí un toke di Dios. Nos sigui lesa. Versíkulo seis. I Juan tabata bistí ku un paña trahá di lana di kamel, i tabatin un faha di kueru na su sintura, i e tabata kome tirakochi i miel di mondi. Na preparando e kaminda. Mira, nan tabata bai serka Juan pa wòrdu batisá, nan tabata eksperensiá e poder, e unshon di Juan, i Juan ta bisa nan, Ey, tin algu aun mas mihó ainda, despues di mi ta bin unu ku ta muchu mas poderoso. Nos a ta despertá e fe den e pueblo, e anhelo den e pueblo pa tin un Salbador. E ta prepará e kurasonnan pa nan por a risibí e Mesias. Amèn. Ban wak awor kon Markos a relatá e boutismo di Hesus. Markos unu versíkulo nuebe. I a sosodé den e dianan ei ku Hesus a bira batisá dor di Juan den Jordan. I mesora ku el a sali for di awa, el a mira e shelunan ta habri i e spiritu ta baha manera un paloma riba dje. I a sali un bos for di shelu, Abo ta mi Yu stimá, den bo mi tin goso. Amen. Tres evangelio den den e evangelio di San Juan no ta relatá e parti aki, pero den Mateo, Marcos i Lucas ta relatá e parti aki kon Juan a kuminsá su ministerio i e boutismo di Hesus. Amen. Laga nos ban wak awor ke evangelionan ta bisa tokante e tentashon di Hesus. Pasobra Hesus promé ku el a kuminsá su ministerio aki na tera, el a wòrdu tentá dor di diabel, dor di enemigu di humanidat. Nos keda den Markos, despues nos bai Mateo i despues bai Lukas. Markos unu, diesdos, nos ta wak e tentashon di Hesus. I mesora e spiritu a mand'é den desierto. I el a keda kuarenta dia den desierto i a wòrdu tentá dor di Satanas. I e tabata huntu ku e bestianan di mondi i e angelnan tabata sirbié. Amén. Na spañol ta bisa, Y estaba con las fieras, y los ángeles le servían. El a wòrdu hiba, nos ta mira den otro evangelionan, kuarenta dia den desierto. Den otro evangelio ta bisa ku el a yuna kuarenta dia. Aki nan ta duna e informacion aki, pero nos ta mira den otro evangelio ciento ser humano y mester a wordo pasa door di e proceso aki pa e por a compronde nos, pa e por acudi nos, pa e por siña obediencia tambe. Bijbel ta bisa Jesus a siña obediencia pa locual cu ta pasa den dje. No Jesus tabata mala mucha y mester a siña obedece. Jesus no ta conoce kico ta haci malo, pues El a wòrdu tentá, pero no a faya. Dus, dor di e tentashon el a siña kiko ta obediensia. I einan den desierto, Satanas kontra di su bida, tratando di tumba nos Mesias, nos Salbador, pero tin angelnan di shelu ku ta tei tambe pa sirbi Señor. Ban wak den Mateo capítulo kuater versículo unu ku tambe ta duna un relato un poko mas amplio tokante di e tentashon di Hesus, e preparashon di Hesus promé ku el a kuminsá ku su ministerio. Nos ta mira ku primeramente el a batisá, Tambe ta nesesario ora bo kombertí, bo entrega bo bida na Señor i bo ta sigur ku bo bo ke sigui padilanti, ku bo no ke bolbe bèk den e mundu aki, pa batisá bo mes na awa. Ta nesesario pa hasiel pa bo bida spiritual por sigui krese. I despues bo por bai kuminsá traha pa Señor òf laga Dios usa bo. Kòrda, si bo tin pregunta, manda bo pregunta via un WhatsApp message, sea grabá òf di tek, na telefòn 795 1494. Bo pregunta mand'é na 795 1494. Bo wak e tentashon di Hesus kon Mateo kapítulo kuater versíkulo un te ku ocho ta relatá esaki. E ora ei Hesus a wòrdu hibá den desierto dor di e Spiritu pa wòrdu tentá dor di diabel. I despues ku el a yuna kuarenta dia i kuarenta nochi, el a haña hamber. I nan Markos ta omití esaki, pero aki nan Mateo sí ta bis'el, El a yuna kuarenta dia i kuarenta nochi. I awendia bo ta mira ku. Kristiannan ni sikiera un dia nan no por ayuná pa Señor. Nan ta yuná mehinta, nan ta lanta mehinta kome nan kuminda bon kome, huevo ku spek i tantu kos, i atardi seis or nan ta morto di hamber, nan por yuna un dia. Hesus a yuna kuarenta dia kuarenta nochi. Mi ta kere ku mínimo un dia nos por dediká na Señor den ayuno, buskando su presensia. Hesus a yuna kuarenta dia kuarenta nochi, ban wak e versíkulo tres a sigui bisa. I e tentadó a bin i a bis'é, Si bo ta e Yu di Dios, ordená e piedranan aki pa nan bira pan. Hesus tambe wòrdu tentá. Akinan bo ta mira kon Diabel ta usa un astusia, ta yam'é afó. Si bo ta Yu di Dios, bisa e piedranan aki kombertí den pan. Bo ta mira awendia hopi kristian tambe ku ta kai den e trampa aki. Ambos e mundano ei por kanta asina, mi tambe por kanta mas mion kuné i nan ta kompetí ku hendenan di mundu. No, tur kos ku nos ta hasi, nos ta hasi pa Dios. Si bo ta yu di Dios, bisa e piedranan aki kombertí nan mes den pan. Si bèrdat bo tin poder, ban fiesta ku mi bebe, anto wak kuantu poder bo tin. Versíkulo kuater. Ma el a kontestá i a bisa, Ta pará skirbí, Hende lo no biba di pan so, ma di tur palabra ku ta sali for di boka di Dios. Kon Hesus a kontest'é ku el a kuminsá ku su promé tentashon, su promé bataya? Ku e Palabra di Dios. El a bringa ku e Palabra. Ta pará skirbí, No di pan so hende ta biba, pero di tur palabra ku ta sali for di e boka di Señor. Versíkulo sinku. E ora ei diabel a hib'é na e stat santu, i el a pon'é para riba e pinákulo di e tèmpel, i a bis'é, Si bo ta e Yu di Dios, tira bo kurpa abou, pasobra ta pará skirbí, E lo duna su angelnan enkargo tokante di bo. Amén, Satanas ta citando e palabra korektamente. I tiene kier sa ku Satanas no por sita e palabra, ku no konosé e palabra. Satanas i su demoñonan, angelnan kaí, konosé e palabra di Dios muchu mas mion ku hopi kristian. No lubidá, aya riba e kerubin aki tabata biba huntu ku Dios. Pues, un bia un kristian a bisa, Tur kantika, tur alabansa ta di Señor, pasobra Satanas no por kanta pa Señor. Ami sa ki Bijbel nan ta lesa, pasobra Bijbel ta siña mi ku Satanas ta un kerubin ku Dios a trahele, dia Dios a trahele, Dios a traha tur sort di instrument p'e. E ta e ta ta dirigí alabansanan ya den gloria. Anto Bijbel ta bisa nos den Ezekiel 28, ku ora Dios a sak'é for di shelu, Dios a tira tur su instrumentnan tras di dje. Kon por laga diabel ta kanta alabansanan? Kon por laga e ta asta inventá alabansanan? E konosé Palabra di Dios. E por prediká tambe. Kuando púlpito e no ta prediká tras di dje? Versíkulo shete. Hesus a kontestá, o kontest'é, Tambe ta pará skirbí, No tenta Señor bo Dios. Sigui bai. Atrobe diabel a hib'é riba un seru masha haltu mes i a mustr'é tur e reinonan di mundu i nan gloria. I el a bis'é, Tur e kosnan aki lo mi duna bo si bo tira bo kurpa abou i adorá mi. E kos di mas fresku di diabel, eh? Bo ta mira kinan, e ta usa e palabra, Hesus ta usa otro parti di e palabra. Pero e kos di mas teribel Ya, e ta bisa Hesus, Mi ta na bo henter e reino di e mundu aki pasobra na ami el a wòrdu entregá. Adam ku Eva, ku tabata señor di e tera aki. Dios a krea un mundu spesial pa e ser humano, pa Adam ku Eva pa nan gobern'é, someté, yena e tera ku hendenan pa adorá Dios. A Nos ta mira kinan dor di obedesé Satanas nan a pasa e gobernashon di tera na Satanas. Ta p'esei e ta bisa einan ku Hesus hinka rodia ador'é, e lo dun'é esakinan. Di otro, den Lukas e ta bisa, Pasobra ta na ami el a wòrdu duná. Nos ta mira esei despues den Lukas, si tempu duna, ku e tera wòrdu duná na dje. Nan a bisa Hesus pa Hesus ador'é. E ta un sinbergwensa homber skòp. Hesus a bisa. Wak Hesus a bisa na djies. E ora ei Hesus a kontest'é, Bai for di akinan, Satanas, pasobra ta pará skirbí, Adorá Señor bo Dios i sirbi E so. Amén. Adorá Señor bo Dios. Asta diabel tin ku adorá Dios. Dios ta apseptá su adoracion, pero e tin ku adorá Dios. E tin ku rekonosé Dios. Amén. Diabel ta ke ta e igual ku Dios i ta p'esei el a wòrdu tirá abou i Dios a traha e ser humano igual ku Dios. Anto esei su odio riba humanidat. Anto si Hesus a kai ador'é, pasobra e tera den posishon di diabel, i Hesus ta ke tera bèk tambe. Primeramente el a bin pa nos i despues pa e tera. Si Hesus ador'é ta nifiká ku diabel gana e bataya i ku diabel lo ta esun di dos ayá den terser shelu. Pero e ta hopi fresku pa bisa Señor pa Señor ador'é. Señor a reprend'é, bis'é bai for di su presensia, i Señor a bis'é, Abo tambe, diabel, tin ku adorá mi. Amèn. Esei tabata e tentashon di Hesus ku Mateo ta relatá promé ku su ministerio. Den e siguiente programa nos ta bai wak e tentashon di Hesus manera Lukas Capítulo kuater ta relat'é. Tin algun kosnan ku Lukas ta añadí, pero práktikamente nan ta kasi mesun kos. Amèn. Kòrda, si bo tin pregunta, manda bo pregunta via WhatsApp na number 795 14 94. Si bo ke skucha e programa atrobe, bo por bai riba nos página di YouTube na MMM Bonaire i einan bo ta haña un Un playlist kaminda bo tin tur e mensahenan aki grabá i riba nan. Den futuro nos ta bay graba nos mes tambe ku ta mustra un tiki mas bibia ora bo ta mira dos persona sintá ku ta un tiki mas bida den dje. Esei ta futuro. Dios benshoná bo rikamente tur djaluna, tur djaweps ocho or aki na Bos di Boneiru ku e programa E Kaminda di Bèrdat, studiando Evangelionan. Dios benshoná bo. Que poco a poco me destruía, destruía. Ellas cayeron, cadenas, todas se rompieron, cadenas, se cayeron, cadenas, todas se rompieron en mi soledad. Así me encontraba yo. Pero un día Cristo llegó y las malditas cadenas se rompió. Ya no tengo que llorar, tampoco tengo que sufrir. Las cadenas que tenía, Cristo las rompió. Cadenas, cadenas que yo tenía, eran invisibles, yo no las veía. Me trataba de levantar, de levantar y no podía. Oh, me destruían. Me pasaba llorando, llorando en un rincón. En soledad, así me encontraba yo. En mi cuarto, llorando en un rincón. Cadenas que ataban mi pobre corazón. Cadenas, ellas cayeron. Aleluya. Todas se rompieron en mi soledad. Así llorando estaba yo. Pero un día Cristo llegó y las cadenas se rompió. Cadenas, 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 cadenas. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.